Your number one radio. Number one means you're always on top. Your number one radio. Ndiko vatangadza mtecheresi kha ḓuvha ḽa ṋamusi, mthetshelesi wanga Given Matshelo, mthetshelesi wanga mte itwa mite mzano fhedzi bva ngei kha wara ya vhumalo. Mthetshelesi ndi matshelo, mthetshelesi wanga ndi kha mbekanyamushumo ya gospel, mthetshelesi wanga, mbekanyamushumo ine fura nga dukaduka kana madukaduka mama DJ of the DJs. Mthetshelesi wanga ndi khou lavhelesa ḓingo ḽa tambela vhuḓi vhukuma, muzika wa vhuḓani na muzika une wa ḓo vha homolosa, muzika une wa ṱuḓulusa, mthetshelesi wanga, wa vha tsiḓulusa miraḓo yoṱhe, mthetshelesi wanga, muzika une wa ḓo vha humbudza zwinzhi, wa ḓo vha humbudza vhuhone hawe, wa ḓo vha ḓisela muya mukhethwa fhasi, mthetshelesi, muzika une wa ḓo vhaisa angini vhugalani hawe, muzika une wa ḓo vhaisa kule nga maanḓa. Mthetshelesi, ṋamusi ri ḓo lavhelesa huna dzi verse dzine nda ḓo vha vulela dzone. Mthetshelesi wanga, ndi khou vhona Proverbs, ndi khou vhona Nehemia, ndi khou vhona Exodus, ndi khou vhona na dzipisalema. Mthetshelesi, ndi bugu dzine ra ḓo vha vulela dzone kha mbekanyamushumo ya gospel. Mthetshelesi wanga, ṱhoho ya ḓuvha ḽa ṋamusi, mthetshelesi, ndi ine ya khou ri "Having Strength During the Hard Time", ndi u vha na maanḓa zwifhingani zwi konḓaho. Mthetshelesi, namusi vha khou ṱanzwa nga dukaduka kata madukaduka DJs. Mthetshelesi wanga, ndo fana mbekanyamushumo ya gospel kha Muambi Online Radio Station, tshine vha nga tuna kha Facebook page kha Muambi Online Radio Station, kana vha nga tuna kha WhatsApp kha 0792613554, kana vha nga tshi kha YouTube channel kha Muambi Online Radio Station. Mthetshelesi, vha ḓo sumba ṋamusi ri ḓo lavhelesa na mafhungo manzhi vhukuma, mafhungo a Paseka ine khou ḓa nga Ḽavhuṱanu ḽeḽi ḽa ino vhege ine khou ḓa. Mthetshelesi wanga, ndi dzi 2 dza April. Mthetshelesi, ndi hune nda ḓo lavhelesa zwinzhi, u bebwa Yeso zwo ḓa zwa thoma hani, a ḓo talwa hani, na musi ri ḓo zwi lavhelesa zwo a ḓo wana maanḓa, a wana gai maanḓa o fhodza. Ri ḓo lavhelesa na uri a ḓa fhambana hani na vhathu fhano ḽifhasini, mthetshelesi wanga, musi a tshi vhamba kha thanda ya tshifhambano. Mthetshelesi, nga nnḓa zwa mthetshelesi wanga, ndi khou vhatana muzika vhuḓi nga maanḓa, ndi khou vhona Alpha and Omega, ndi khou vhona Tasha Cobbs, "Break Every Chain". Mthetshelesi, kari hafhano kha Muambe Online Radio Station. Mthetshelesi wanga, ndi vha bugu ya thoma, mthetshelesi, ndi bugu ya Exodus 15 verse 2, 15 verse 2 ine i vhalea ngo rali. Exodus 15 verse 2, mthetshelesi, i vhalea ngo rali: "The Lord is my strength and my song. He has given me victory. This is my God, and I will praise him. My father's God, I will exalt him." The Lord is my strength and my song. He has given me victory. This is my God, and I will praise him. My father's God, and I will exalt him. Exodus 15 verse 2. Vha ḓo zwihumbula zwo renga uno ṅwedzi, ndi nga ri ndi ngonoyu ṅwedzi, mthetshelesi, muṅwani wo fhelaho, mthetshelesi, musi o tou fa ḓuvha ḽo thoma fhedzi musi shango ḽoṱhe ḽo vhewa kha lockdown ḽa Afrika Tshipembe, mthetshelesi, o swikela he muphuresidennde vha ḓivhadza zwa uri hu na vhulwadze ho ṱahaho, vhulwadze vhune khou bala, mthetshelesi, vhulwadze vhune ho bala mashango na mashango. Mthetshelesi wanga, vho swika hone vha ḓivhadza muphuresidennde zwa uri mashango oṱhe zwa zwino o ima, na Afrika Tshipembe kha ḽi tevhedze zwine mashango oṱhe o ima. Mthetshelesi wanga, nga dzi 26 March 2020 swika hone vha ḓivhadza lockdown ya maḓuvha a 21. Mthetshelesi, vha swika nga ḽeḽo ḓuvha, ṋamusi ndi ḓuvha ḽine ro roṱhe nga lushaka ro vha ro dzula dzinḓuni, hu sina kereke, hu sina upfhi khou bvela nnḓa. Mthetshelesi, fhedziha ngauri Mudzimu ene muṋe wa ḓivha, ṋamusi kezwi ri khou amba ṋamusi, muṅwe na muṅwe zwino vho kona u tshimbila, u ya funa hune u ya hune a khou funa hone. Mthetshelesi, nga nṱha zwa mthetshelesi wanga, vha ḓo zwi humbula zwori tshifhingani tsha vho Yesu Kriste, ndi a kholwa nga haya maḓuvha ane a tsini na Paseka, ndi maḓuvha ane hu vha ho ḓidzima, ndi maḓuvha ane vha vha khou zwi ḓivha uri nga ḓuvha heḽi ḽa vhuvhili ḽa April hu ḓo vha khou swika hune nṋe nda vhamba kha thenda tshifhambano, vha tshi khou fela nnyi na. A vha khou fela vhone vhaṋe. Ndi amba uri vho Yesu Kristo ndi amba uri vho Yesu Kristo vha na vhutshilo havhuḓi mani. Vho Yesu Kristo vha nanga u fela tshitshavha, vha nanga u fela tshitshavha tshoṱhe, vha khou fela zwivhi zwanga na vhone. Vhone vha zwi uri vho tshinya, vha vho tshinya zwinzhi nga hetsho tshifhinga. Ha swika hune vho Yesu Kristo vha ri nṋe ndi vhambe wo katana tshifhambano ndi tshi khou fela vhathu vhanga. Vha ḓo zwi humbula zwa uri Yesu Kristo nga December muthetshelesi wanga 25 December ho swika he a ḓo begwa hangeni i kha ḽa Jerusalema, he a ḓo ṱuwa he a vha hu fhasi ha Mayuda, he a ḓo ra khaulwa muthetshelesi wanga vho Yesu Kristo, he a ḓo swika hune ha pfhi awa Yesu a si Mujerusalema ndi Muyuda, he a ḓo swika hune ha vha khou pfala mafhungo a uri hu khou nyanga u vhulawa ndi King Herode, he a ḓo swika ri yena u vhulaya matanzhe oṱhe a hangeini Jerusalema, ngauri o vha zwipfa pfhi khou ḓo bebiwa khosi ya dzikhosi, muhali wa vhahali, ene a nanga uri awa ndi vhulaya matanzhe oṱhe, ndi vhulaya matanzhe oṱhe. Fhedzi khotsi ya Yesu ane a vha Simon o ḓo swika a dzhia ṅwana wawe na mufumakadzi wa Maria muthetshelesi wanga, vha shavhela ngeni, vha shavhela kha shango ḽiṅwe. Musi vha tshi khou shavhela, vha tshi khou shavhisa vhutshilo ha Yesu Kristo, ngori vha zwi pfhi matanzhe oṱhe a khou vhulaiwa. Vha ḓo sumbedza uri Yesu Kristo o vha a tanzhe kha miyawe, he a ḓo swika miyawe vha vha na ṅwana nga murahu musi ho ṱangana mme na muya mukhethwa. Nga ene muthetshelesi wanga vha ḓo sumbedza uri nga Yesu Kristo o ḓo swika a ḓo aluwa a ḓi tamba sa ṅwana muṅwe na muṅwe muthetshelesi wanga. Fhedziha ho vha na mpho dze vha tshi dzi kona muthetshelesi wanga, ngauri khotsi awe vho vha shuma vhaḓa, vho vha murengisi wa zwithu zwine vha zwi vhaḓa muthetshelesi wanga. Yesu Kristo nga heḽi ḓuvha muthetshelesi wanga ndi a kholwa ngene miṅwaha muthetshelesi wanga, ndi a vhona vho Yesu nga murahu musi vho zwi vhona uri vhone zwo vhaḓa ndi mpho yavho. Yesu Kristo ya ḓo thoma tshigwada tshawe tsha vhafunzi vhawe, vhone vha 11 vhafunzi vhawe muthetshelesi wanga, ene a vho wa vhu 12. O ḓo swika he a ḓo thoma u fhodza, a ḓo ita mabofu a vhona muthetshelesi wanga. Vha ḓo zwi humbula zwa uri henengei kha shango ḽa Yuda he a ḓo vhuyela he a bebwa hone muthetshelesi wanga, vha musanda vha musathula vha ri iwe ndiwe Mesia na? Khufhani ha o swika Yesu Kristo ya swika ene a ḓo vhala bugu, a ri ha ngo vula na bugu muthetshelesi wanga, tonga ndi a zwi vhona zwilani, ha ngo vula na bugu muthetshelesi wanga, ene a mu ḓiri maṅwalo bvuledzea. Vhone vha ri hoi hezwo zwi kona unga Mesia fhedzi a yeṱhe, hezwo ndi Mesia ane a nga zwi kona, a huna muṅwe ane a nga zwi kona muthetshelesi. Fhedzi vho Yesu Kristo ngene nga maanḓa avho ho ḓo swikela he a ḓo ḓiwana vha tshi khou mu pandela khayo kereke, a swika he a ḓo kheluwa a bva nga iṅwe nḓila, a vha sia vha tshi khou zhamba vha tshi khou musanda vha tshi ri a u ḓi ita Mesia ndi nnyi onoyu munna. He ḓo swika he vha ḓo zwi vhona uri Yesu Kristo khou fhodza mabofu vhathetshelesi a vhannani, a tshi khou sumbedza maḓembe, a tshi khou sumbedza maanḓa awe. Ha takuwa munna muthihi wa vha khonani ya tsinisa Yesu muthetshelesi, munna muthihi wa vha tsinisa na Yesu a tshi ḽela ndongwana, ndi nga vha ri vha zwi amba vha ri vha tshi ḽela fhethu nthihi na Yesu kha ndongwana nthihi. Fhedzi ha takuwa honouḽa munna a swika a fheṱa Yesu, a swika a fheṱa Yesu muthetshelesi wanga, a ri ndi ho munna ni a mu ḓivha na? Ndi Muyuda, ho munna u khou pfurutanya shango, ho munna u khou xedza shango ene shangoni, ndi khou ṱoḓa uri ni mphe masenthe mararu fhedzi. Ha sumbedza uri masenthe mararu a si 3 milioni muthetshelesi, ndi amba uri a si 3 bilioni, a si 3 trillioni, masenthe mararu 3 cent. Ndi amba uri vhone arali pfhi vha khou rengiswa muthetshelesi vha nga rengiswa nga vhugai? Ndi amba uri arali pfhi vhone vha khou vhewa mutongoni zwino, ndi a zwi ḓivha muthetshelesi vha ḓo ḓi vhudza uri nṋe ndi nga rengiswa nga vho 3 million, 3000, vho ma 3 billion, vho ma 3 trillion. Ndi amba uri tshelede ine thi vhona muthetshelesi vho rengiswa hone, mara Yesu Kristo o rengiswa nga masenthe mararu. Ndi amba uri Mudzimu o zwi ita ri ho muthu a rengiswa nga masenthe mararu. Ndi a vhona na ikonomi nga hetsho tshifhinga yo vha si tou vha nṱha, yo vha i fhasi vhukuma, ndo swika lwa Yesu Kristo vha rengiswa nga masenthe mararu fhedzi. Nga nḓila zwo muthetshelesi wanga, Yesu a rengwa nga havhaḽa vhanna a vha masole vha Mayuda, he vha ḓo mu hwala haningei a tshi khou rabela thavhani. Muthetshelesi wanga o vha zwi ḓivha zwa uri ngeli ḓuvha u ḓo wana a khou ḓihwala. Ndi a kholwa ke ḽi ḓuvha ho vho dzi wane, ndi nga kholwa ho vho ḽa vhuṋe ḽi ḓuvha, ho vho ḽa vhuṋa vhusiku kati musi vha tshi swika hune vha mu hwala havha vhanna, vha swika vha mu hwala vha vhanna vha mu isa ngeni ha King Herode. Vha ri Herode munna khoyu ro mu wana u pfhi u khou xedza shango, u khou pfurutanya shango hangeini shangoni. Ndi a kholwa ngei ḽi ḓuvha muthetshelesi wanga ho vha vhusiku kati ha ḽa vhuṋa ḽi tshi khou tshila ḽa ṱanu muthetshelesi, he vha ḓo swika hune Yesu Petro ane a vha tsinisa na Yesu a mu tamba. Musi Yesu Kristo a tshi khou vhambiwa muthetshelesi a mu tamba, ri nṋe thi mu ḓivhi hoyo munna, hoyo munna nṋe thi mu ḓivhi, nṋe khufhani ho munna thi mu ḓivhi mani. Mara Exodus ya amba zwiṅwe zwithu muthetshelesi, Exodus 15 verse 2, the Lord is my strength and my song, he is giving me victory. This is my God, and I will praise him, my father's God, and I will exalt him. Muthetshelesi wanga, Phisalema 32 verse 7 i tshi ya kha 8 i ri ya my hiding place, ya amba ya ri you will protect me from trouble, surround me with songs and deliverance. Ndi amba uri Petro a mu fhaṱa ri a mu ṱamba ri nṋe thi mu ḓivhi munna, a u munna nṋe thi mu ḓivhi, u bva gafhi eno munna, nṋe ṅwana thi mu ḓivhi, a thi ḓivha naye. O vha luvho o vha i vhona thanda tshifhambano, ndi ya kholwa Petro hafho i vhona thanda tshifhambano ri iḽa thanda u khou funa nṋe ndi vhembiwa khayo, ha nṋe ndi bva dzanga hafha, u munna thi mu ḓivhi no mu ḓivha, o tou ngwana badani ndi khou ḓi itela zwanga. Ndi amba uri nṋe ndi hayo thi nayo munna. Ndi a kholwa nga hetshi tshifhinga, ndi a kholwa hovo yo vha i khou ri vho 2:12 man, i tshi khou tshila ḽa vhuṱanu ḽa Good Friday, ndi tshi nga ḽa Paseka. Nge tshifhinga ndi a kholwa hovo yo i khou ri, ndi a kholwa musi ya khou ri vho 10:30 ya vhusiku hafha i tshi khou yela kha ḽa vhuṱanu ḽa Paseka, muthetshedzi ya ḓo hwala Yesu Kristo a ḓisiwa gini phanḓa khosi Pilato. Pilato a ri nṋe ho munna thi vhoni mulandu mani, ho munna thi vhoni mulandu, ho munna ndi kha nṋe ndo ṱamba zwanḓa, thi vhoni mulandu, vhewe ha ndi iteni, ni funa ndi tshi itani nga hoyo munna. Ndi a kholwa nga hetshi tshifhinga amara ye pulane ya Mudzimu mani, vhathu vhoṱhe nga shango vha ri hey, bvisa tshigevhenga tsha zwigevhenga, muthu muhulwane kha zwigevhenga muthetshedzi, vha ri bvisa Baraba, vha ri bvisa Baraba, hoila ane a reipa vhathu, a vhulaya vhathu, ane ndi tshigevhenga tshihulwanesa kha iḽo shango ḽa Mayuda, vha ri bvisa yene ḽa munna, bvisa Baraba, hoyo a to vhambiwa. Ndi a kholwa vha Yesu vha ri ya hafha ndo ṱangana nazwo. Ndi a kholwa nga tshifhinga yo vha i khou ri vho 11 zwino vha hwaliwa vha iswa ngei Golgotha. Ndi a vhona vha nḓilani vha Yesu Kristo, tonga ndi a vha vhona vho ola thanda tshifhambano, muthetshedzi vho ola thanda tshifhambano vha tshi khou livha ngei Golgotha, he vha vha vhona thanda thavhani ya Golgotha, muthetshedzi, hune na zwino malofha a kha ḓivha hone a Yesu Kristo. Ndi a vhona hetshi tshifhinga ya khou ri vho 11:30 muthetshedzi, musi Yesu Kristo hu tshi ṱokiwa thanda tshifhambano tshilani. Ndi a vhona ya khou ri vho 2:15 musi Yesu Kristo o no vha kha thanda tshifhambano, vha tshi musaya, vha tshi mu pfelela nga mare man. Tonga nda tshi vhona tshi tshipikiri tshihulu tsho sedze fhedzisela tshine na vhone vha nga tsufela ngatsho ṱhanga ya mazenge, ndi tshihulusa mara ḽa munna vha mu vhambela ngatsho, vha mu ombela ḽa vhanna vha Mayuda. Ndonga nda mu vhona hetshi tshifhinga ya khou ri vho 5:2, ya khou ri vho five to twelve i tshi khou tshela Paseka zwino, ya khou ri five to twelve musi Yesu Kristo munna we a vha kha tshanḓa tsha uḽa a tshi amba naye ri kani wa siwe Mesia na, kani wa siwe ane a tama ḓembe, ḓitsitse hafho kha tshifhambano. Muthetshelesi ni amba uri vhone vho hungwa tsani hafho na maḓembe Yesu o vha si tsha shuma, muthetshelesi hu tshi khou shuma muya wa Sathane. Houḽa munna a ri a Mesia wa tshithu mani, u tshi khou balelwa u ḓitsitsa, wa ḓo tsitsa, wa ḓo tsitsa hafho wa tsitsa na riṋe. Fhedzi ha bva muṅwe munna kha tshanḓa tsha monde tsha vho vhambwa na Yesu Kristo a ri Mesia, ndi khumbela u nyelelwe u tshi swika nḓuni ya khotsi. Yesu a mu fhindula nga nḓila ya vhudele mani. Ndi ya khou ri tshifhinga ya khou ri vho 3 minutes, ya khou ri 3 minutes i tshi khou kha hora ya 12 i tshi khou tshila Paseka, muthetshedzi i khou tshila ḽa ṱanu ḽa ṱanu dzi 2 dzine ḽa vhege yeneyi vhege yeneyi. Ndi ya kholwa nga tshifhinga muthetshedzi ya khou ri vho 3 minutes. Yesu a mu fhindula a ri ndi a u vhudza u bva ṋamusi u ḓo ṱuwa na nṋe, u khou ṱuwa na nṋe hangei nḓuni ya khotsi. Ndi a kholwa nga tshifhinga ya khou ri vho 1 minute, ri vho tou vha dzi seconds zwino, i vho 30 seconds ya Yesu Kristo a huwelela Eloi Eloi, wo nṱutshelani, Eloi Eloi. Ndi a kholwa nga tshifhinga iwe 12 o'clock Yesu a dzama muthetshedzi, Yesu a dzama muthetshedzi, ndi he Yesu Kristo a vha hone. Na musi Yesu Kristo uri hafhaḽa kha bugu ya Exodus 33 verse 14, my presence will go with you and I will give you rest. Ndi madekwana muthetshedzi.